Sir, sir. Oh, sir. Oh. Nangli nane barji pu bo. Pu council an tangka chor ting doni pu di. Kalang ma. Nangli dak asor lo ke di. Kalang, kalang. Oh, chepachini si nang pu di. To, to. Nangli ke koson ne, nangli hem asor chevan en ne chevan velang ne. Van velang ho, riso mar lang neli ke. Tangte nangli hem asor chevan velang pulo tangte chiri chiri bom lo ke di. Ridun lang lang lo, inut aphan ta rore lang yo. Rore lang di. Tangte nang solution ke neli long dolo, chingdoi ra rino, kangdoi pen le la kevangji kalilo. Ante kopi pen lo? Neli long dolo, nangli matha rino. Lasi non la nang tehang chun plar bo di. Chun ke chunpik. La theklonglo bo ho. La theklonglo ke di, nangli pi asangho ne. Be sangho. Oh, be sangho la theklonglo ke di ho. Lake achu kapavang aphan lo. Lake non nangtum ason son chu kave atum aphansi laso product ke nangvanpilo, athe achu kedo atum det le piso ke nangji kali mati. Lalo. Ante kopisi laso ahormu kulat along jor-ik-edetlo? Ai, ai, ai. Lake kulat along jorno laso ahormu ke. Lake members atum aphan choji. Kosonsi members kemanpo ante? He, be sangho. Laso membership ke la non nanglitum ason son a-problem kedo atumsi man longchotji. Every hairless man can have hair and every wifeless man can have wife pulo ti, be sangho. Wow, mepik bo ante. Jo, example, aphrang ke neli sitame neli chu avepin. Dak atiki isi vang her chot. Bang rong asor ke nephan ke Ronghang Jetli pusi nangkehang. Sitame non ke neli hem asor ta chelonglo. Chu ta dopik lo jo. Oh. Theklonglo ke di jo. Lahenlo tiko, achu ta mepik thulang. Lasi nanglitum sitame nang join un me. La-an akeme pute neli ta join vekpo ladak. Dak pen ho ne chu pavai. Unlo, dak pen chot kalilo, la nang mekhung pen pachedon thor da unlo. Nangli Sunil Shetty lapen Akshay Kumar le pamanji ta melo. Dak ne nangnelo. Dak na choklo ho. Join vek nangpo nangli. Lasi non nelitum form fill up ne. Nangli form ka fill up lote lake ke join lo, isi bak ke nang endo neng han ta de. Kecheng ako dah, nangli han lo. Dah pu. Kalang ma. Dah. Dah. Kardom. Oh, kardom. Oh, nangli dak rong asor lo di ho. Oh, kalang. Oh, neli nangliphan asapso chepachini si nangpo, ya lo he dak rong asor pen. Nangli sai klem nang pusik sak delon ta. Hang the, ita nangli ma lo, ase pen ateng ke chinine. Neli ke nangchethan bom pute, neli ke Ronghang sangho he. Chepachini bomlo nang. Neli nangliphan pejo pejo pen nangton nangthan lapo. Nangliphan nangpasik sak delon ta de, ning oi ri ho. Thang the, chosma ta chevan vede amat nangchecharo edetlo yo. Oh. Neli mek asapso checharo edet. Oh, nangli. Non ta chainong nangchekoksi kevang le. Chainong kali bo. Ante. Nangli bisi nangkok bo yo. Oi, neli chosma chevan vede amat. Eh? Bi bang si nanghum jok. Lahenlo ti, nangli pi asangho ne? Neli Ingti sangho. Ne chini alo, nangli problem ke chini alo. Nangli koson ne hem asor chevan ne, ne chevan velang ne. Neli hem asor he. Van ne vanlo, neli ningkan hini bak dolo. Neke hem asor pen kedo ra. Seme la neli mek aphi-ong ave-ong la, phone ne lang re repo he. Ama mantu tong bang along tong idun joine, konatlo ne chetheklongle, komatsi theklongle dat khangjang. Angden angdan chethek un-edetlo bo. Angden ta thek un longlelo. Lahenlo, neli a-problem chini alo. Ene ke, ene le nangli hem asor ta kekat kalilo. Nangli la kachechar chepharai rok polo. Lasi neli nangli chevan velang pu asonte, nangli ning hang pulo tangte nang palong pithek. Nanglitum chetebok cheterai lo, halaso abe phulun aphanta neli palong pi alo lake hojo. Chechar chedet tahai mene cholo poroi chono mo nangthan mong paklang pong me do ta. Lalo alam ke netum ke abatai tin se di. Ke success abatai tin sa photo pabon bon phit, pabon bon phit lo. Oh. Lasi neli along isi a-product do. Nangli lale ketut lo, nangmek along tut lo puta keme lo. Pilo birik ma? Birik kali ti ho, bang bang ason ra birik lo sahi lote meji po bang ke kali. Oh. Isi adawai. Nangli ke kihi lote, nangmek chechar plin po kelok saide po theklongji. Hala itum TV along le ujala le jokpo lote lok ting, titi ason he. Oh. Lapen ke. Oh, hala product bang nangpaklang than te ho lengtung ong. Chokji, chokji, chokji. Neli nangpaklang po ho. Lahenlo ho. Nangli la theklonglo mo ho. Oh, la thak ke akup lo lake, akup lo. Hoi, the ke kali bo. Kali lo nangli jo lake dawai lo, la thak ke la phoroi prok ke akup lo. Oh. Lake akup lo. Nangli la kupni, kupni jongsi nangmek along chechorlop lo tangte. Nangli mek ke checharpin po. Ajo ta nerlo ateng po. Nangli chechorlong lo ma? Neli ke non ta hala be sangho aphan ta achu avepin, achu ta pavanglo, angton ta pavanglaplo. Lapen lapuson thakthaksi, neli aphrang ke neli chu ta tukuni isivet. Tame non ke neli chu ta dopiklo. Heng lo budi o. Lapuson thakthaksi nangli sitame la chechorlo abangte checharpo. Pahle istemal karo, phir viswas karo pu hedi. Lasi nangli la en paphrang non, anlo abangte nangli ta bisas po. Kroi thekpo, lalo lam abangke. Ajo ta nangli ke vo inghu aphan aphi bikokpo, mek chechar. Oh, la-an di. Kalau ante nangtekang dan no ho. Chok, chok ho. Lapen ke angko nangli ning hanglo tangte di. Nelitum along nang join un mela. Ye, koson ya lo lake. Na, lake non itum angbong alam hedi. Bang aphan ke neli kethan o-e. Nangliphan pusi nangthan chot. Nangli nangkejoin un arni pen, bag isi longpo. Lapen ke dak dawai pen neli longpo he. Nangli jor tame jorje tame. Tame tangka abangke longvoipo. Ako nangli anut kaprek hane pajor dam ta chok, nangli hem tot lun pensi tangka abangke dengbompo. Oh, laso scheme mesen he. Keplang scheme lo komarli lake. La-an chot kali le. Nangli Thailand, England le jui dam longle sitame, Nagaland ke jui dam longverpo, neli ta dak pensi van ya. Kalang. Ne thu lo. Kalang lo. Nang join un ponte ho. Chok ke di. Oh, nang de signature mari ne ma ho. Do ke do signature mari adim he. Neli ke bear dot po dei. Chosma avedet ke yo. Thangthe, thangthe, thangthe. Dak kalilo, ante nangli hem le dam ra chethan thu pame nang. Dei. Oi, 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 thalang, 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 thalang. Oh, nangning thiri non. Nangpi mo avedetlo. Dei, la-an chotlo. Lasi ne nangpi thekthe lake. Ne nangliphan opportunity si nangpipo. Kali. Direct kalilo. Neli nangliphan opportunity si nangpipo. Kali, kali. To, chorolo nangli neliphan tangka chipithudetlo, setame neli nangliphan nangjinsopiklo. Athe nangli sonson keduk, chorek nangkoklo jo, kereng aphan ya ta klem nangkoklo mati di. Neli nangliphan opportunity si nangpipo. Kopi opportunity lo ha, nangli along do ke? Hai ko, nang la theklong mo ho. Jo, lake nijirpo atumlo. Atum ke England, Thailand, bothe kejui dam apotlo. Ladak penlo la neli keklembom akam along penlo. Ante chohelo nangli photo avedundet ke. Laso ahut ke neli dundedet. Kopi apotlo dun ke da? Lahai ke mo chethan nang he. Chok labang ke mo nang kachinipo klemlo pute he. Si alam abang ke lalo nangli keklemlo pulote tot lun pensi nangli achiklo jon vang lakh lakh atangka longpo. Muthe nangli inut banghini bak kapaklem abang chiri nangji. Kopi akam lo paklem me ason kedo. Dolo neli nangthan pute ho arjuno. Aphrangsi ale abang chini-et tha, ano tangte neli asai nangthanpo. Si lalo ale abang ke nangli ningkan isi pen lo pulo tangte four wheeler ihum kelongvek si longpo. Ningkan isi pen ansi four wheeler. Oh, la four wheeler ihum lake kejoi lo. Kejoi masi bang nangpidetpo company pen. Lapen bike longpo, la-anchot ta kalilang. Nangli tangka abang ke lake lakha si un-elo ti jo. Lasi lalo, asai abang ke lalo. Nangliphan, nangli nangkejoin non arni pen bag isi nangpipo. Lapen ke bag isi nangpilo pulo tangte, kangnek kalilo, ahok lo. Bag isi nangpipo. Kalang ho neli pai nangthan thulang. Kopilo? Lapu lang-ik noi jo. Kopilo la theklong ke? Hidi. Lake neli hidi lo. Lapen puta langthu noi jo. Lake neli hem lo. Anke lapensi neli abang ke bag chinghor chot si ako la nanglitum aphi aphi nangdun thu nang la. Neli along nanglitum arnisi along ko-an lo kelong-ik ke? Jangthu dam pharo isi. Pharo isi. Mane nangli neliphan ketheklong ke pharo isi amonit pu ya lo ma ho? Neli along si pharo isi. Nangli kelong si pharo isi. Nangli pharo isi vet thalak lak pulote la neli hem hedi ingram chai do, lale nangpan-en, neli ke arnisi along pharo pho nangpiji. La keduk hi an ke hedi chepaduk lethot ke klem nangnelo. Kachepaplang nang abidi abang si chethan nangji. La nanglitum la shampoo ihom pen dak kulat le namdamlok pulote ihom sika isi longji. Ta la nanglitum along jongsi nangnamdun nangji pute ihom alongsi pharo pho. Pi ke pikang lo ta. Pikang lo ke di. Kipi pen mesen dolo ma edon bak? Oh, ke melo bo. Komatlo? He. Ta pi ke me po bon pulo he sir. Nanglitum a-proof longle pulote kosonsi melo bon pu, bon pu kali, me-etlo pu bang le nangthan iknon. Meme ke di. Lasi keduk hian ke chechongthui chechobai ra nangnelo. Ho la be he. Be puplar he. La non achu vanglo ma? Vangve di. Lasi keklem bode klem pame nangji, jat ason ta klemvet dovet thakvet ni. Keklem pen mesen bang nangtheklong ta nangruri akam si kenangji. Nangphan ke mo tovar monit nangtheklonglok pen pulote nangthengbop ta hailo. Chokpo sir, dampo. Chokpo sir kalilo, penap pen ke lahai akam chiri ra la ne hem bap Kangram Chai le laleng panu. Dei. Oh, hello. Ihi sangho. Ko siksak lo tiyo. Tangka 500 bang param lok thap lo ho, an chumo ve tiho. Down light ta chelongledetlo pini ke nangkarplung si poma lo ereng ke sothui an bak do. Dei, 500 to online nang send lo ho, sang chonam pon lok lang ho, kalite ne hem asor nangkangchek si ne ke jin laipo. To, to, to. Dei, oi, to, kardom.